Seet Gott, O du, den Allmächtegen, ech sinn nëmmen e schwaachen Dénger, deierlech an hëlleflos, awer ech gouf am Schutz vun denger Gnod a Gonscht groussgezunn, un der Broscht vun denger Baarmhäerzegkeet geniert an am Schoss vun denger Léift a Goutheet opgezullt. O, esou arm a bedierfteg ech och sinn, kënnt dach jidder Bedierftegen zu Wuelstand duerch deng Mëtschgiewegkeet, während all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech arm a verlooss sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, dës schwéier Laascht ze droen, a befäeg mech, dëst héchst Geschenk ze behidden, wëll d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet. Dass all Bierg zu Stëbs zerfëllt an déi héchst Spëtzt sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen wéi däi Gedenken an a menger Séil näischt aneres begieren wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech gären hunn, ze dénen, a looss mech fir ëmmer dir ënnerworf vun denger Schwéll wunnen. Du bass deen, dee gären huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá.